Tere! Mina olen Eesti Rahva Muuseumi giid Mirjam Somelar ja räägin teile täna soome-ugri põhjarahvastest. Põhjarahvaste hulka kuuluvad saamid, mansid, hansid, neenetsid, eenetsid, sülkupid ja nganassaanid elavad pika katkematu Uurali rahvaste ketina Põhja-Skandinaaviast kuni Siberisse tai Mõõri poolsaareni välja. Lisaks sugulaskeelele ühendab neid omavahel ka sarnane elatusviis. Nad peavad jahti, käivad kalal ja peavad põhjapõtru. Meile keeleliselt ja geograafiliselt kõige lähemal asuvad põhjarahvad saamid on aegade jooksul väga erinevate elatusviisidega tegelenud. Nii näiteks mainib Vana-Rooma ajaloolane Tacitus esimesel sajandil, et nii fenni mehed kui naised tegelesid küttimisega ning kui saagi jagamiseks läks, olid naised alati kohal ja nõudsid oma osa. Keskajal täheldati, et nii saami mehed kui naised lähevad küttides lausa ekstaasi otse, kui oleks nad joobes. Paarsada aastat tagasi läksid tundrasaamid siiski põhiliselt üle põhjapõdra kasvatusele ja nii tekkis vajadus ka lihtsalt paigaldatava elamu järgi. Ja siin me näemegi saami püstkoda. Huvitav on ilmselt mainida, et see sama Põhja-Soomest kogutud koda oli eksponeeritud ka Eesti Rahva Muuseumi esimesel soome-ugri näitusel, mis avati aastal 1928. Kui te sügavamale sisse piilute, näete seal kätkis ka ühte lapsmannekeeni, kelle pea oli niisamati tolle näituse tarveks modelleeritud tuntud skulptori Anton Starkopfi poolt. Katteriie on loomulikult kaasaegne selleks, et võimaldada läbipaistvust. Omal ajal oli suvine koda kaetud kasetohuga, talvel aga põdranahkadega ja lumega. Hiljem hakati kasutama kangast. Koja keskel põleb alati lõke. Selle kohal on pajad, tee ja kohvikannud. Kojas oli igale ühele oma koht ette nähtud. Nii oli siis peremehe aukoht lõkkest paremal. Tema kõrval oli perenaine ja väiksemad lapsed. Lõkkest vasakule poole jäi perekonna täiskasvanud laste magamisase. Magati põhjapõdranahkade peal, mille all oli okstest vaipkate. Koja suu avaneb lõuna poole. Omal ajal oli põhjapool veel teinegi sissepääs, mida nimetati veriseks ukseks. Just selle sissepääsu kaudu läksid mehed jahile ja naasesid saagiga. Just seal kandis hoiti nii peretoiduvarusid, aga ka šamaanitrumme ja vaimukujusid. See oli kant, millele lähenemine oli naistele keelatud ning mehedki läksid sinna harva. Naised tegid oma toimetusi koja eesosas ja ka koja ees. Siin valmistasid nad süüa, toimetasid nahkadega ja tegelesid ka näputööga. Naiste käsitöös peegeldub kogu nende eluilm. Kuna saame, nagu teisigi põhjarahvaid, on sajandite jooksul korduvalt ümber asustatud ning erinevatele võimudele allutatud, siis polegi väga imekspandav, et ka sellised ideoloogilised tuuled võivad jõuda ka käsitöösse. Selle heaks näiteks on siin üks 1958. aasta nõelapadi. Põgusal vaatlusel tundub, et see on kaunite etniliste mustrite imeilus näide. Kui aga lähemalt vaadata, siis näete, et keskele on tikitud viisnurk ning sirp ja vasar. Vormilt rahvuslik, sisult sotsialistlik. Nii võib-olla sobikski selle kohta öelda. Lääne-Siberi metsades elavad handid on peaasjalikult jahimehed ja kalastajad ning seetõttu elavad nemad juba paiksemates laagripaikades. Laagriplats on koht, kus kohtuvad inimesed ja jumalad. See on hoolikalt valitud eluase, kust allvoolu elavad allilmajumalad ja ülavoolu taevased jumalad. Põhjarahvaste jumalad on krutskeid täis. Nende heasoovlikkusele ei saa kunagi loota ning seetõttu ongi
handimeeste ülesandeks hoida teispoolsusega ja ülailmaga häid suhteid. Nii ei olegi imekspandav ka see vaatepilt, mida me näeme siin talvise tare tagaseinas, kus on kõrvuti nii karupea kui vene õigeusu ikoon. Õigeusu misionääridelt kuuldud tõekspidamised lülitati sujuvalt iseenda religioossesse maailmapilti. Ja eks see olegi niiviisi õige. Inimesed, kes on harjunud väga muutliku ilmaga, oskavad arvestada, et ka jumalate meel võib olla küllaltki muutlik ja nii ongi mõistlik hästi läbi saada kõiksugu jumalatega. Meeste ülesandeks oligi lisaks sellele, et nad käisid jahil, et nad püüdsid kala, et nad toimetasid põtradega, valmistasid tarbeesemeid. Lisaks sellele oli nende maailma osaks just nimelt ohverdamine ning religioossete esemete korrashoid. Naised sellega tegeleda ei tohtinud. Kui me aga vaatame siia taresse, siis näeme me üsna huvitavat vaatepilti, mis oli tuttav ka paljudele meie veel 20. Sajandi uurijatele, kes retki hantide juurde ette võtsime. Me näeme, et naine, kelle asupaik on tare eesosas, on kogu aeg pidevas askeldamises. Ta valmistab süüa, tegeleb lastega, raiub puid, hoiab tuld koldes, valmistab, puhastab, kuivatab rõivaid. Kui ta jääb kõige selle põhilise argise toimetuse kõrvalt aega, siis ta istub ja pargib nahkasid. Ja kui sealt veel õnnestub üks väikene moment näpistada, siis tegeleb ta kauni käsitööga, lõikab mustreid välja. Aga mida teeb kõik see aeg mees? Mees lihtsalt lamaskleb. Ta pikutab ja tõuseb vaid selleks, et aegajalt veidikene teed rüübata. Kas sellel ehk on midagi tegemist handi meeste loomusega, mis sajandite pikkuste vaatluste tulemusena on justkui kergemeelsed, muretud ja laiskusele kalduvad? Seda puhku siiski mitte. Tuleb arvestada, et see sama mees on naasnud pikalt kurnavalt jahiretkelt karmides ilmastikuoludes ning on sedavõrd kurnatud, et kui ta peaks hakkama nüüd veel kodust koormustuma naisega jagama, siis võiks kurnatud majaisanda tõttu perekond lihtsalt nälga jääda. Ja kes teab, ehk polegi see pikutamine niisama. Ehk on suikunud ta unne ja näeb parasjagu unenägusid. Ning unenäod pole hantidel lihtsalt unenäod. Need on elamisega võrdne olemise viis. Võib-olla näeb ta praegu täpseid elujuhiseid ja oskab nende järgi käituda oma järgmisel jahiretkel. Aga ehk kohtub ta parasjagu hoopis jumalatega ja rüüpab nendega teed. Sajanditagune põhjarahvaste eluolu näib tänaste tendentside valguses ehk nagunii unenäoline. Olgu siis meil tegemist põhjamaiste naistega, kes uurijate sõnutsi võivad olla nii äärmuslikult tagasihoidlikud kui ohjeldamatult pöörased. Sealsete isandatega, kes võisid olla ühelt poolt stoilised laiskvorstid ja teisalt osavad kütid, end šamaanitrummi abil lovesse viiva šamaaniga, arktilise nõidusega, põhjatuultest tuleneva arktilise hüsteeria, põhjarahvaste müütilise maailmapildi või soome-ugri rahuga. Meie näitus annab teile raja kätte kõigil neil teedel käimiseks.